Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Mikið rétt, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Klukkan 26:09 og það 13. apríl fyrir þá sem að hlusta hér á þáttinn eftir á. Og já, við erum konir í þjóðaríþróttina núna. Það glíman, íslenska glíman og Já, helgina það nýr glímukóngu sem var titlaður og hann komin á línuna, hann Sindri Freyr Jónsson úr KR Kondur blessa og sætla til hamingju með að bera þennan titil. Þetta náttúrulega stærsti titil sem að íslensku íþróttamaður getur fengið að heita. Já, þakkaði fyrir það. Ég hefna, bara mjög stoltur af þessu. En þetta var núna á Reyðarfirði, þannig að þetta verið ágætis ferðalag fyrir þig. Já, þetta var bara fínt ferðalag og það veit nú annað til að ég nú uppalinn á Reyðarfirði og skipti yfir í KR bara núna í haust, þannig að þetta var bara svona hálfgerð heima öllur. Já, þannig að þú varst mættur hérna í, já, undir fölsku forsöndum eins og maður voru það kannski. Já, ég var það undir fölsku flaggi og fekk nú að heyra það svona frá sumum að þetta var nú ekki þú alveg venn niður. Nei, auðvitað. En það allan að þannig að já, má ekki nú segja samt að þú sért nú þaðan komin og já, þó að þetta sé titlað undir nafni KR-sa þá náttúrulega skrifa þú það ekki segir alltaf barnabönnum í framtíðinni að það var ekkit KR-ingarni, sko? Nei, jú, ég mjög stoltur að vera KR en ég líka mjög stoltur að vera reisringur og leipa ekkit í félag með þannig. Nei, okkarlega. En hérna, já, nú þetta var væntanlega hörku keppni hérna fyrir norðan og hefur væntanlega ekki verið auðvelt fyrir því þó að þú hafi farið hérna með fullt úr stiga? Nei, alls ekki. Það hitt akkur þannig á að hann Ásmundur reyðfyrringur var við átt hann í síðustu glímu og við vorum báði búin að vinna allar okkar viðureignir þannig að það var svona alveg æsi spennandi úsleita glíma orsu þannig að það var svona gekk allt eins og smurt þangað til og svo það svona aðeins svo hátt spennið því kannski í þeirri viðuregn og svona ég hefði vilja að klára hana betur Já, þetta já, þú svona vissið þú hvað Ásmundur hefði upp á bjóða náttúrulega, þið hafið náttúrulega eftir saman áður Já, ég vissi það alveg og hann vissi alveg hvað ég hefði upp á bjóða en ég var svona búin að reyna að vinna í vetur að reyna að brekka eins þetta möguleikana svo maður geti komið þeim á vart En bróðir hans hann lenti þannig þegar ekki í þriðasæti? Jú Magnús, þú hefur tekið hann með þér í KR? Já, við fórum saman í KR og í haust En hvernig svona, finnst þér hann að svona já, klíman búin að vera frá að þú byrjar í hennu kannski við byrja að spyrja já, hver ástæð fyrir því þú byrjar til þess að stunda klímu? Já, það bara ástæðan svo að það Það magnaði maður sem að reyða fyrir sem að heiti Þóróttur Helgason og er alveg þvílíkur drifkraftur þannig í glímunni fyrir austan og hann var skólastjóri í skólanum og náði öllum krökkunum í glímuna og það í fimmta bekk sem maður byrja að æfa og keppa og maður var bara í fyrstu fimm árin alveg bara leitað með glampa í augunum þannig stöldir og gæti ekki beðið eftir að fá að spryta sig En já, menn þurftu að stunda glímu þarna? Já, menn allavega, eini menn þurftu þess ekki, þeir vildu allir. Já, okkur. En hvernig svona, já, tilfengið þú lítur að hafa beðið lengi eftir því að þetta náttúrulega draumur hvers glímumann sem að fá að vera glímukóngur, já, svona tilfinningin þegar úslita glíman var búin, já, þetta væntalega besta sem þú upplifað á íþróttaferlinu? Já, alveg tíma löst. Þetta var bara frábært tilfinning að vera loksins búin að þessu. Já. Og maður þetta alltaf ekki eftir. Já. Og svo ertu þarna náttúrulega komin í hóp þarna, já, ótrúlega, já, fyrir glímumenn sem við hafa titlað sér sem glímukonga. Já. Það mikið leðilegt, en það svona bara að fara hann í þessu eftir síðast ár þessum að það var bara grátlegt. Þetta kom skrótlega nála því þannig að maður svona tíu eldur í þessu að reyna láta þetta ekki klikka áttur En hann Ásmundur já, hann nú aðeins svolítið herri en þú og ég svolítið hafi verið náttúrulega þú var ekkit stress í þér að mæta á honum
Ég er búin að hafa gott takk á honum í þetta vetur og búin að mæta nokkru sinnum og ég svona allavega fyrir mót var með ákveðnar hugmyndur hvernig ég ætla að leggja hann og en það bara hann bara en lítið segur hann svona maður getur lengt í vesenni með hann hann sterkur og stór En svona með hvernig glíman búið að vera í dag já það alveg fullt að hópur á ungum strákum sem eru þarna sem ég nú eftir að koma öflugur inn í þetta þessa, já, bara um grettisbelti í framtíðinni svona lítur út fyrir Já Það eru þarna nokkru sem eru í unglingaflokkunum og eru svona byrjaðir að keppa við okkur og það bara flott bara að reyna að fá sem flestu í þetta það svona, gera þetta bara skemmtilega það þetta við sér á landinu, það nú mæri sem byrjaði núna í Reykjanesbæ eitthvað og einhverju konu þaðan og þannig að það alltaf að koma eitthvað nýtt inn í þetta Já, En svo náttúrulega, það náttúrulega ekki bara grettispeldi, það náttúrulega þessi keppni sem yfir allt árið, þarna bikarkeppnin og fleiri svona innanfélagsmóta, þetta náttúrulega svolítið dagskrá yfir vetratíman. Já, þetta eru nokkuð mót, það einn mótarða sem telur þrjár umferðir og svo utan við hana bikarglíman og hérna, Svo þessi innanfélagsmót, það var til dæmis núna fyrir áramótin var hjá okkur flokkaglíma Reykjavíkur og byggaglíma KR þannig að þetta alveg náttúrulega fjætti veturinn og svona fínt en það náttúrulega að aðal móti grettisbeltið og það ekkert mót sem líkir því. Nei, nákvæmlega. Og já, við förum að þessi í gegnum þetta, já, hvenna með það var líka ný glímudrottning, hún, já, Eva Dögg Jóhannsdóttir mitt úr UIA. Já. Kannski þú getur sagt okkur aðeins frá henni svona, já, hvaða keppandi þetta sem hérna núna nýja drottningin Já, hún frá Reyðafirði, eða hún ég flutti til Reyðafirðar ég veit ekki hvað hann hefur komið kannski 12-13 ára og hún var að æfa með okkur og hún kannast vel henni en það hérna hún bara hefur verið bara hægt og bítandi alltaf að bæta sig og bæta sig og bæta sig og svo bara ánum að vita að hún komin henni bara upp í að banka á dyrnar Já, en það var náttúrulega svona fyrirfram í kvennaflokknum, þá var ekki tægt að segja sko, hver myndi ég taka það belti sko, eða sem þetta eins og þetta grettisbelti var núna, bara bæði kalla á kvennamegin og þá var þetta eiginlega svona ég vildi ekki stjórna veðbanka þarna, hver myndi vinna Nei, ég held nú samt að hún Eva hafði nú verið nokkuð talið mjög líklega Það voru mjög unga stelpur þarna sem voru að streyta sér henni, en það er ótrúlega segjar. Og efnilega, hún þarf að fara að passa sig. Já, og já, maður fer aðeins hérna yfir, hvað tekur núna við, nú þetta náttúrulega stærsta, hvað gera glímumenn núna til dæmis yfir sumartíma? Það náttúrulega fullt af mótum orðið erlendis í hinn og þessum greinum sem líkist íslensku glímini? Já, það er hérna, hefur verið farið undanfærin ár, hópur Íslandíka að keppa út í Bretlandi á þessum backhold mótum hér í sumari og svo kemur þarna á og til landsmót á sumrin og en annar er þetta með yfirleitt rólegt á sumrin og það var svona tekuð í rólega og safna kröftu fyrir næsta vetur Já, en Já, það er nú það ekki, finnst þér ekki að vera samt svolítið skilda fyrir þjóðar íþróttin að það er ákveð einasti maður að kunna nú allan á hérna já, skrefin í þessu Já, ég alveg samanlega því að þetta á bara að vera þetta á að vera mikið sýnilega og á skilja að fá meiri athygli sko, en það er kannski eitt sem er kannski svolítið er þetta að náttúrulega dýrbúnaðar þannig að belti, þetta ekki á hverju snæri, þessi glímabelti og... Nei, þetta ekki alveg ókeypis Nei, og þetta ekki þetta þyrfti náttúrulega vel að vera, það þyrfti að vera til 20-30 belti í hverju skóla og þetta þetta vera kennt í íþróttímum og en það svona kannski verið lengt hjá þetta Já Það bara að vinna í því. En, já, Suðurlandskappin okkar, hann mætti þarna Stefán Geirsson, já, ég man nú ekki hvernig hann tók síðast þátti í þessu um að keppa grettisbelti. Já, ég held að það verið 2010, 11, eitthvað svo leið svo. Já. Held að það verið það var að Selfossi síðast.
En hann svona, já, hann mætti þarna og hann hefur kannski mátt hann hefur kannski átt betri mót mm-hmm. en hann er alltaf segjum að hættu lögur Já, en það svona maður sem að þarfa sem að mætir ekki kannski ekki kæruleysislega inn í glímu við Nei, alls ekki, þá getur maður bara áttum hættu að leggjast því að þú gífulega reynsla baki og mm-hmm. og það hefur kannski gefið hans dagur en þá hefur hann geta Mátti lítið út að bregða hann eða hann hefði geta strýtt okkur. Mm-hmm. En nú eigum við ansi marga glímukappa sem hafa verið að æfa glímu með að voru ungir og voru virkilega etnilegir sem væri nú gaman að sjá aftur. Nú þekki maður bara til hérna á Suðurlandi en veistu til einhverja svona sem eru reyða fyrir sem þyrftu nú að fara að láta sjá sig jafnvel aftur svona í glímunni? Já, já, það alltaf, það nóg til að góða glímunum á landinu sem að sem láta ekki sjá sig og ég veit nú sem ekki hver átt hann fyrir því hvort að menna bara að gefa stjórta eitthvað en vonandi bara að fara að sjá fleiri mm-hmm. þegar við vitum alveg um marga sem geta vel átt róð í þetta og sitta bara heima Já, okkur Sindri, svona rétt í lokin hvernig æfir þú til dæmis þarna eftir þú komst í KR eru eitthvað öðru sér æfingar þar heldur þú varst með þarna fyrir norðan Nei svona ekki þannig, það svona aðeins öðru sér að stærsti munur myndi segja væri að vera með aðganga að sko fyrir þetta glímu kongum sem að KR eiga og Orri Björsson og Ólafur Haukur og það hefur margir reynslu miklu menn þarna sem hafa keft á mörgum stórum mótum og það alveg ómetanlegt að geta leita til þeirra mm-hmm. Sindri Freyr Jónsson þakka að kjærlega fyrir að kefa okkur tíma og já, gangi þið vel og það er náttúrulega er ekki bara næsta markmið það að halda, það alltaf erfiðast að nú vilja allir fella þig, allir á landiru já Þannig. Og það maður bara næsta til lappir þar já, og það maður bara standa til lappir nákvæmlega Sindri Freyr Jónsson þakka að kjærlega fyrir að kefa okkur tíma og gangi þið vel Takk fyrir. Bestu þakkir. Já, Sindri Freyr Jónsson, nýjasti glímukóngur okkar Íslendinga. Hún vann grettisbelti helgina og hún Eva Dögg Jóhannsdóttir vann fyrir meinið. Og, eða, hún þá glímudrottning og hann glímukóngur Íslands. En næsta dagskrá það sundið. Íslandsmóti sundið fór fram helgina og við förum í það hér eftir smástund. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli.